Балдан тәтті болса да қиғылығы, қылығынан көбірек қиғылығы, інім өсіп артымнан келе жатыр бидің ұлы, өйткені үйдің ұлы. Жастайынан шыныққан ірімісін, бір көрсетпей тұрмайды құбылысын, бір екі рет айына төбелеспеу жұмыссыздық сияқты інім үшін. Алысқанды астына салғыш інім, аз болғандай жүреді әлгі шығын. Мен анамның еңсесін көтеремін, көтереді інім де қаңғысымын. Келе жатсақ енді-енді бүтінделіп, көбісінен баймыз ғой, шүкір дедік. Анда-санда ортайып отырамыз, милиционер ағайға пітір беріп. Зорығыңды азайшы Тұрарстан, аман шығып алайық мұнақстан. Өз алдыңа үйленіп үй болып кетсең, жылап-жылап алар ем қуаныштан. Менің інім десе де адал бірақ, менен көрі жігітсің табандырақ. Ілік іздеп әркімнің аузын бақпай, аузыңа қараған анаңды бақ. Әй, әкең осы! Жалым, жалым!